Кириллина Валентина Николаевна Кэрэли диэн псевдонимнаах Дьокуускай куораттан 30 саастаах олох киэн туттар үөрэнээччим наһаа үчүгэй былырын үөрэммитэ предприниматель фотограф А точката айманыы аймалҕан түбүккэ ылларыы ис тирэҕэ көҥүлэ бэйэҕэ итэҕэлэ суох кэлбитэ үөрэххэ Б точката ис көҥүллээх бэйэҕэ тирэхтээх эрэллээх бэйэни таптыыр буолбут дьэ эрэ холбонуоххайын эрэ кэрэли бааргын доо бу үөрэх кэнниттэн бу маны ааһан баран билигин туох саамай ханнык баҕа санааларгын олоххор тугу ситистин тугу тупсардын Ата хаамай баҕа санаам диэн туох диэн бу мин көҥүл буолуохпун баҕарар этим. Ол көҥүл диэн санаабынан көҥүл диэн да диэн буолар ис ис көҥүл бэйэбэр көҥүл биэрэппин бэйэбэр көҥүл биэрэммин билигин ата бастакы хаа хардыылара биир сыл буолла дии Туох диэбэппин, били олох барытын биллим, барыта хатаатым диэн буолбатах. Ол эрэн бу үөрэхтэн хаҕалаан мин бэйэбин үөрэтиибин хаҕалаатым уонна били хөп холга туруммут курдук суол дии саныыбын хаҕаланааһын баар. Хэп ону мин бастан туран бу үөрэҕи үөрэххэ киирэрбэр тэппиттэрин курдук туох тревожнай, били барытыттан куттана сылдьар буолбутум, хадара хабыллан хаалбытым. Ити үс сыллааҕыта ийэм, ийэм өлбүтэ, ол кэнниттэн били тирэхтэнэр киһим үтэн суох буолан хаалар биир кэмҥэ һэ. То есть ийэм миэхэ тирэх бу олоххо били туох буола сырыттаҕа дии. Төһө да отут сүүрбэһэтилээҕим этим да буоллар, ийэбэр наһаа эрэнэ сылдьыбыт эбиппин. Кини миэхэ эрэл курдук сылдьыбыта, ону эмискэ соһуччу эдэр Бүрбүөһүн иккитигэр оһох буолан хаалан соһуччу баайта онно наһаа мунаахсыйан хаалбытым. Онно бүтэн хаалбытым, маннык тирэҕим тирэҕэ суох буолан хаалбытым, мунан хаалбытым. Бэйэм дьиэ наһааннык туох кии утахпын. Һин сытыы-хотуу кэпсэтиннээн, биллэр-көстөр киһи ол да буоллар ис-испэр наһаа элбэх туох ыарахаттары көрсүбүтүм. Онно олох тирэҕим суох этэ бэйэм бэйэбэр. Онно оказывается ийэм буолбакка да мин бэйэм бэйэбэр туох буолуохтаахпын диэн да бэйэм бэйэбэр тирэхпин мин диэммин ону билбитим бу саамай главный тугум билиим диэн ол мин бэйэбэр мин бэйэм баарбын диэн Оннуттан бэйэни таптаан бэйэни таптааһын диэн туох буолбатах это не эгоизм Хэп киһи бэйэтин таптыахтаах диэн ити баар хааман өссө биир улахан тугум уонна оттон Хас да сылы быһа бу биир ити тугум диэн да туох материальнай өттүнэн да туох баҕа санаабын толорбутум диэн мин маннык баҕа санаа хоруйбутум. Уже хас да сылбын баҕарар этим кыстыы барар. Хэп ол эрэн наһаа куттанар этим барытыттан. Мин биирдик ол эрэн наһаа улахан баҕа санаа онно Онно бардахпына миэхэ туох эрэ хаҥа ылыллар, миэхэ ол онно ити киһи кутталыгар там где страх, там где мой рост диэн хадыр өйдүүр этим һэ. Ол ол эрэ наһаа страх иһин биир киһини хаба тардар буолла. Бараммын мин тугу үлэлиэхпиний, тугу гыныахпын, оҕолорум үөрэхтэрэ, дьэ эчэ хаалыам аха, эчэ Аһаа, балтым ыал буолла, ээ чэ хаалыам, дьэ ким эрэ туох эрэ буолла, ээ чэ хаал, аһаа дии-диибин сылтаһыл, онтон ыллым даҕаны Сылтах көстөн иһэр дии. Сылтах көстөн иһэр, аны бэйэм причинам буолбатах, дьэ маннык туораттан була-булабын, чэ быйыл буолбатах, быйыл буолбатах, бэлэмнэниэм, бэлэм буолуом дии-диибин, ол эрэн ити үөрэх кэнниттэн даҕаны дии уопсанах барар эбиппин. Бэйэм буолбатах дьиэ кэргэн буллаа дии олен оҕолорбор оҕолорум да өттүнэн эппиэтинэстээх им буоллаҕым дии ол эрэн биэс ый атын дойдуларга сылдьан кэллибит улахан баҕа санаам бэйэбин буллум онно сылдьаммын ити ис дьиҥим эбит мин онно ити мин Ханнык ханнык дойдуларга сылдьыбыккын Бастаан Казахстаҥҥа сылдьыбыппыт, онтон Таилаҥҥа сылдьыбыппыт, онтон Турцияҕа тиийбиппит, онтон Кыргызстаҥҥа тиийбиппит, онно бу дойдубутугар кэллибит. Түөрт дойдуну кэрийбит. Дьэ. Абырстай курдук дии. Баҕа санаа туолара диэн наһаа үчүгэй эбит да. Наһаа үчүгэй эбит аһаа. Ол эрэн били именно киһи Хас биирдии киһи тус-туспа һэ диэн өйдөөтүм. Хас биирдии киһи тус-туспа ураты уонна хас биирдии киһи бэйэтин суоллаах. Ол суолбутун ол суолбутунан барыахтаахпыт. Ким эрэ түптэн ньим буолбакка, дии ол хайаан да ол киһи туора дойдуларга бардым даҕаны дьэ Бартым киһи барыта онно арыллар диэн буолбатах. Киһи бэйэтин истиэхтээх. Ити мин суолум. Аһаа, дии мин бэйэбин истэммин хас да сылы истибэккэ сыртаҕым дии. Этэр этэ. Тым олох барыахпын наада, барыахпын наада диэн. Билигин эмиэ ити ити баҕа санаам туолан бэйэм Манна диэн этэллэр, кэрэли эн курдук күүстээх санаалаах буолбут киһи дииллэр. Бары не буоллахпыт дии. Мин даҕаны куттанан бары ити туораттан көрдөххө оннук буолаа дии. Туох диэхпиний? Боростуой Ньыма бөҕөтө биэрэн, ньыма бөҕөтө билэн, уйулҕаны кытары үлэлэһэн. Үлэлэһэн буоллаҕа дии, аһаа, баҕа киһи баҕа санаатын суруйан. Онно бу күн баатыр оннооҕо мин вип тариф ылбытым. Туох иһин буолбатах. Дьон барыта маннык иһин дии саныыр былах блогер, биллэр киһи, ону дьэ за рекламу иһин диэн токкуду. Оннук буолбатах, хаччы төлөөн киирбит. 30 сааспар бэйэбэр подарок оҥостубутум. Маннык олорон бүтүөххэ наада, тугу эрэ уларытыахха наада. Аха, что-то нужно менять диэн, һэп. Ол иһин ити Күн Баатыр онно үөрэҕин мин сүбэлиибин ис дууһабыттан, тоҕо этэргэ саха дьонугар саха тыла вообще баатык киирэр эбит. Ити ис миэхэ оннук этэ. Һэп, мин Күн Баатыр ону сахалыы саҥардаҕына олох мин өйбүнэн эрэ буолбакка, маннык ДНК-бынан да курдук. Үчүгэй баатык киирэр ити тыл туох үөрэх киһиэхэ саха тылынан мин бэйэм инник дии санаабытым. Тоҕо араас нучча тылыгар тылынан иҥин араас үөрэхтэри эмиэ истэр буоллаҕым дии. Ол атын этэ. Эм оле хас даҕаны диэн повторяйды хатылаа да хатылаа буолабын оли саха тыла диэн киһиэхэ биһиэхэ сахаларга иһин биир оттон ДНК-бытыгар баар буолан атын эбит киириитэ. Оли сүбэлиибин ис дууһабыттан. Но еще баар видеоконсультация били видео нөҥүө нэдиэлэҕэ биирдэ эрийсэммит тус консультация ыытар этэ күн баатыраны дэлби таппыта индиэххэ. Оһорунуу диэт. Ытааһын оһорунуу. Бүтүн хаклыстар этимэ. Аны билет атыыбын от души. Ытыахтаахпын булаа дии. Тахсар энергия тахсар туох таххар диим. Ыраастанабын диэн ааттыыбын. Оттолоох тубарты мунньуллан хааллааны бороостуларын эрэ маккыраччы тыыбын. Онно ол олороммун бэйэбин олох буруйдаабаппын. Ити киһи биир биһиини кыра эрдэхпититтэн туох диэн батта ытаан бүт пахайдаҕаны бу кыыс эмиэ ытаан эрэр. Мин бэйэм эмоциональнай оҕо буоллаҕым дии. Эмоциональнай киһибин, элбэх энергиялаахпын, эмоциялаахпын. Онтукам сотору тыыбын быһылаах. Кыра дьэ. Ону пахай бу кыыс эмиэ ытаан эрэр индиилэр буолаа олин хай кыбыстаан этим бэйэбин эмиэ ытыыларобун ытыыларомун улаатан бараммын ытыылароммун эмиэ ожо эмиэ ытыыларобун диитин буруйданар этим һэ ити буруйданыы гини бу үөрэххэ баар дии ити маннык күн баатыраны шебатик эмиэ ити тыллары итини эмиэ аһардарга үөрэтэ буруйданыы махтал кэрэли бу.